Abusama kwa mfamuna utumfo ba TV Plus so. Abusia mene ukasai eye nti yebi ene nam eye mfreme mu a timliga wife fo abusia mu di nkomo na nsema omoka ene se tia wotwemu enche ene babeto dwa se eye Ghana ban President John Dramani Mahama ebo modern seka Daddy Lumba se bi hoto ni bonkum so no obema state barrier nanso enkomo bi ene nam mfreme mu a efri Daddy Lumba ankaranka se busua mu ebeti awotwemu ni se sese no omo wo eye titisika no 5 billion eye nesika 500,000 new currency omo de ba be Daddy Lumba yi ni sansenti no se sa na tie dia ene ewose President John Dramani Mahama edi ni sika no eto wonum na wonfa nkoji facilities bebre wo honum a access ewose odi se sika no ekọ honum kokosiesie na Daddy Lumba sika ne die sebi abusia no se omanya sika na omode be Daddy Lumba ayi no na abusia ensem we se mu no ehintasem bi a epiepie wum efa abusia panyin no no ene abusia se tie ni a enya asam ketwa na mepesa wo de wotamu twuku na wo ka me ho eme ekwaje nsem no mu nkyiremu na nkasa ebesisi ye na ewiase mpayfo ka asem bi se nokre wan fan to baby eda efito akwala oso mane ma amena no bentua empani trumu sanso na ofefe efunani a unsaman ewiase penfosi kukuru ni jaya keke no so ebijai na odobroni mi pese me busa wasembi ayebia wanya slay queens a wo mo so agigin nkrofo kunu no no wo mo bo wachi dom idie ubedi bone ama wani beba ho so no na wo twere ba bia wo mpe wanya slay queens a wo mo ntufo na wo maame antisisi wentufo na wo fa wabraboto wo nsem na wo ye nia wo penti no eye wo se obi de hia wo ne nete ade e yakra no pose wa anya ho ade e na ewura maame nka bibi nkire o se daddy ye wo ho ade kura na sister wontimi fetu mi nhya wo nsem o se wonim se ofie busua mu se daddy oware wo kura na sister wontimi enko tue sika wo hospital baabia na nipa de kura no otoye pono enka wo se wo fre busuani me busuani be fie be ka wo ho ansakwa na mafre ambulance abefa papa no de nakọ wudi papa akọ o si papa ni wu hospital ena papa no ye de ne ko oyare ena ye de ne ko hospital also be ye ema tese insem na ye hwanyan ena afi aba abonte si papa ni wu fie sister u case ayemienso o stories aye 3 na odobroni me ohoya me mobo because o mani susha boni a wona o ma me madi wakokoa mu na egusu pie no o mani susha to the extent say ewura wan hwe ya unhu ni ye so Daddy Lumba film no wan how well they are upon sebi ni body a wadi wakokoa mu kura na ye nim na enne wan kasa wo expose papa no ne body a wadi ne yire tro letter de come no ekeka akwa de na faso wo Germany abonten so Daddy wan fa meto abonten o se nye wo odobroni na wo fu se wo beguma ma kosuani mas because you are playing say kwan bia so be bibi de ashaba amene konse we jaware na watimi abeye kuna ewura se be ma kosu aja Daddy kura yetimi nye ukuna o because what wa nware inti se kura de kura be baso a se busuafo ni ma me ka kire obo busuapen kofi wusu edu ase busuapen na so ni wadwuma a wo ye akwala no se mpo ba makoso ase wa aja aware na se nkobeye kuna se munim se wo se moye no ho ade moye akwala no ho ade ansa no wetima ye kuna so monye no ho ade ya obi a ye nware no oye kuna enyeye odobroni dia waye edutwam ebinsida so ba wotimpna ase wotimpna mu na bema ewu wo se batam bema no akoshe fridge mu be de koshe fridge mu na ne mafia broche ba ya
chene ma say woman ko jina furu no ho na yem papa furu no. Hey sister, what bomusio papa na ntia eya na wo men pese meka wase bebre no. One, me hunu say awo ya akwala me mitise wo age kwa me mantra kubasi tiro sa nema we krampo da me nipa nyi kakra ya da yesia nema bebre be akra ne tete me akra de sa nema no kra no wa na ba ba kire o eni ntira kubasi for say nkramfo ye ni mayiye ntomo fa afuru ni mra kumase no no kre ho no ye friend no man's land obi ani abre fight pedi obedi nti ho no enya afa ne de culture ne amamre ne amane ebegu kwam so ate ase na odobroni mame musa wo ho na ka cha se be ma onware we wutimi ekopapa ni funu eyi ne yam niema etugu moreover no nti o mame we ntufu sisi anti sisi afa ne me se nkwase ade a oba ne ye nyina wo hyedachi anti sisi wo ye dipa bone for papa se odobroni eni obi de hye ete na awo na abamu enu ntia se luba ye na japade na papa na fimu obra papa no abusua na mutimi din na mrama asemsei na me blame obi aka abusua panyin wo abusua panyin kofi usu wa pampam se ba bia tai woma wa pampam se ba bia ye tai woma wanim so che ochia odi otumika okoko ase wo kodru nkrai no ede na nka wasa we na ka wasa wo sha de ekum wo fa ase no wan hwehwe as a secretary pia bontene yes incrofo no ye autopsy this o ma fine off stance no krame nti ase afi na me be kogogo na makọ gogo akwhwehwe what is the meaning of stance na me hwe se gogo be ma mia a good class me video ya me. What is the meaning of upstance? Yeah, and also, brother man can ye wakoyi baby for crama me wakoyi upstairs me say upstance or to say go so say because me brother nkoye wo go ni mo. Hey go me say what is the meaning of upstance? Yeah, or say upstairs. Me see upstairs, or say upstairs. I was me type shame with you, but me me video na ebejime time. I change me type shame na masha with the meaning of upstairs no. Sisi obusa pain. What we say we nim wadwubenti no. Wo dihye wu na ukodru nkran no. Uko papa na japade ebobo niam so kire wo na ye kire wo de be ma wonti wantimi ahwehwe de kum wo fa ase no na ne nua ba afia brocha ba no so peso ohun ne kum ne nua na musi boy bukoko apai me pa mo chaw aye no interest ben na mo wo so mfaso ben na mo wo so a mo mpese akoso abrempoma ebe hwehwe de kum ne nua ebusa pai ya se kira baabi onye akoso abrempoma wofa ne maami nimpon enu oni ne fi papa baako ba me baako a lumba de ne kwa America okototo ne niema ekoye ma ne wie wa bagana abegina home abetra na yere home because on person bi begina yere finitem papa otiase akoso abrempoma lumba wofa nimpon otiase nti papa tina baby momunya omayi so wo pay ya wo magu kadada obadai na okwase ampani na onenam nkrofo TikTok so di mama akoso asewa ne akoso abrempom atem otewo maningu madai na ngu na kwada koye ye ka de sei na yi na ye say wo beto social media kra say wo ye funeral data obi kra betwa na nia postura because that na onyobia na ka wofase ye yesi 1 year ni 21 years ni woni ne nkasa papa pa oba bi tira wate na we asante ni pa oba bi tira me brother bi di nachi ofimu me manko Ghana se mi koye yi o manko Ghana se mi koye yi me sika o me ma me ho na me fo so abre wonye adwuma bia na eja obaka so okope bosia ntene momfa na momfa nya yie ne sanso na mo bepa bia ka ho a se be so nso momfa nya mo yie mu wi amunyenye ne sika ento ma me no ye ma me ti ase se mi nua me ne nkasa abusua ne ma me ti ase se me brother why me bone no wadi me ba bone
na match me hu afri ne hu na me friend phone so no so frame no wo mo de tu wo mo tim say me ne ya akanti no emma mesika enko agro ena mapɛ me baabi atena na mtem baabi da mehu sɛ me ni abusua ena me dwene me ho saa na tie nti abusua pɛ yi ebi ato me na me de me die ye futu ama sɛ yesi woni unua ana ubusua ni ya aka no owu a usika ntimi nkɔ agro that means no na ye kwa wontimi me plane nti papa pa baabi tira because me ye catch me say me ne nkasa intimi nua ne nkasa intimi fa mesika ma me enfensie me nua no wo mo to ma me say se me ne panyin a me da me ma me mana no inti se o ma di o mo 1 week awie aye no mo pese me kire se dia me pese wo mo ye no me mo ya we say wo mo di o mo 1 week o ma mo mama ne inti o mo nkoye o mo ye because na ma fa me ho adwene na me ma da me ho ma te me ho asese wo mo mama ya we say minua no me ne nkasa inti se me ne nkasa no makodi mo 1 week mo ntimi mfa mesika anya yie no makodi mo 1 week mo be bo ma aye mo be bo mama ne ayedai I have nothing to say. Timun kolam koyama ye. Ghana for asantefo edipa wu e japade mamu. Asantefo nipa wu a ehwo na moje mo samba. Asantefo nipa wu a ehwo e na hwehwe animu eya mo fe no. Monko na monkoyama ye. Inti abusa pay kofi me ebi to me. Mi sika kra omo se omo mpe. Wo de enye sika bia wo di kohyemu wo enye wo sika bia wo di kohyemu wo kura wo sa akwa benefit wo nipa na wawu no nti krache papa akokura pa ba bitira na ja ye ni ma okurafo no ne nua ne dade nua ba na omunya wo mayi nipa bonisem wo koye de kum de hye no kra went ba ko hwe akofia so busa say wo fa de de kum bebra wo si wo sika de be ye sika de ye ewra papa sika de ye mundu wana omampanyi ka so mo state barrier na me ka bi kokura ka state barrier do mo ntwam se president mama betia papa mo ntwam ni nua ba no wa be ya tiase se wo mo nya 5 billion no wo mo fa nya ne se de be so bia that di nkoda onko rest na mo fa sa state barrier sika do mo fa nko siesie Kumasi G emma ba taya oba wowo e de da for insuo to a na ebro wo mo emma taya ya wowo premature omo megugu machine mu wo mo megugu machine mu ya light off na enkwala yi ewu mo fasika no enko siesie Kumasi hospital Kumasi G mo ko siesie ho mo ntom pengu o ma ba taya ewu ma on by the future no na mo nja enkwasi asama musiga na tambia hwehwe nimu ena moye nipa mako enwoche afro helicopter ekobua akoye adwuma beboa oman no samo so na moko akobọ mo kro no nso a nyame nkwa nanim nipa mako nwoche akowu state barrier mutimi ma omu bi na that lumba abusive man we wa bone yede mani nyina beto abonten wa brodo broni amani nyina beto abonten wa mo treat emma aye opportunity e de man ho afa ho ayeye ye kana sama monya mo se state barrier president mama munja dia mo ye no na nyesa nyame beto mo sowre sama nja dia mo ye nyankopon obeto mo sowre because niama papa wo man ma wasa mo disika ne ye ena mwasem ena mupesa mutra na mudiska di sabre ya abeto eti dade no be bura koso asewa pai na bodwe pai na ni achi pai na no enyo bi da beka yo eye letter epi abonte a se ma me na da twiro koma ni kro se obi na twiro yo we don't know but we know say na obona yede no odo asem ti na ma me nfa abonte ndi kru brand or protected them are meaning for about a mabonting the same as odo bruni and may mienu there's no happiness in their face omu mienu nyina nima ye busy basa upon papa na wu kwa ka so munya cheerful face kwa they still look sad inti monfa Ghana sika no monfa siesie oman no emma wona wotiase atiasefo na etim na omo wo na wo mo de da fom ensuo to ane de chance asoso mekwa koyi video bia be postu no ma hwese de ekoso Kumasi G a mo betam sika de ayeda de lumba state barrier wo bra busa pen abai nanum abai ni nsama ready say sika no obetena so and it no omo bia mafru no a one ono ani nua that de lumba nua sister
odi dad no be di nachi etwe maso wo furu no papa munja furu no ma homo at least coordinates day no sika ba mu na 1 week sika ba mu is enough o ma debide abusa pen ye dibi also onya sika no yi ne kuntunkuri na gu akoto coach we dibi we busa pen di bia ye no hu ye ntime papcho mo fa sika no nsie so man no na Ghana mo pe sika ye sai no e de ye nkwase ade amfaso ni so mo pe mpanyfo no wo makoko school so nyansa bia ni wo mutrim wo mo de dawman na no na jimie na wo mo sore wo mo jimi wo mo ho jimie na wo mo sore a wo mo jimi wo mo ho ya bra mo ye mfasika bia nkoye state barrier bia ye mfasika ni ye nimse ka wato no ama ye de bia gye ni ye de bia ye de bia the party ye de bia ye wedding ye de bia achichi ewre na ka ya gira so aye bibi say na abusive husband wan fa manya hwe abro mo wi na obo mo wi no abeto no comfort wo mo. He doesn't deserve a state barrier inti ye pamucho Ghana by moncho mo ho fifuru no ho na Ghana for mon ka no kra na no kra ka ya mo ya no kra ka ya mo ya na no kra so de went man ka e fita from adai. You know what I'm saying? I mean,